Macam-macam logat bahasa daerah di Sumatera Barat. Bahaso Ujuang Gadiang, Pasaman Barat. Bak mano kabanyo kawen? Alah makan nyo apo ulun? Ko ulun makan nyo kawen. Supayo ado eeknyo kawen. Bahaso Pariaman. Wayoi, magang dek inyo. Eh, dalam weh ko jo. Baruak di due, batele je. Bahaso Bukittinggi. Biai. Kacik-kacik ba pada aku, biai. Kacik-kacik a di angku. Amuah ati nogo. Lawik gadang di anang ino. Bahaso Payakumbuah. Deh, nan kalomak dek awang ajo nyo. Pai di antan. Pulang di jopuk. Ontuk. Kok batanak aden. Kok ka masak aden. Cubo kok makan eh, baguduru. Bahaso Sijunjuang. Eh, lah jam bapo ari ang ko? Copek lah jago. Makan lah lai. Lomak samba ko ah, samba kambing samo tawuang. Ah, satu pe kimbo lemo. Lemo nakiak. Gota lah maha kini. Ah, elok-elok. Beko ang ji suju dek kondiak beko. Bahaso Lintau. Ah, baa puang? Ka poi ka tinggau? Kok ka poi? Lokek sawau. Kok ka tinggau? Ah, ka balong babau. Bahaso Solok. Alahan Panjang. Bah, tu, Kak. Payah Kak kateh. Aduh, aduh, Pak, gantang sakabuk tu, Kak, dah. Balapuk kantuk duduak palantanun. 100, 200 ka pitih, Kak, tu. Eh, galadak, Kak.